Le jeu de paume. Reprends ta robe d'or, sans ton riche bandeau, jeune et divine poésie. Quoique ces temps d'orage éclipsent ton flambeau, aux lèvres de David, roi du savant pinceau, porte la coupe d'ambroisie. La patrie, à son heure indiquant nos beaux jours, a confirmé mes antiques discours, quand je lui répétais que la liberté mâle des arts est le génie heureux, que nul talent n'est fils de la faveur royale, qu'un pays libre est leur terre natale. Là, sous un soleil généreux, César, fleur de la vie et délice du monde, forts, leur croissance livrée, atteignent leur grandeur féconde. La palette offre larmes aux regards enivrés. Les antres de paroles de Dieu peuplent la terre. L'air un coule et respire. En portique sacré s'élance le marbre et la pierre. Toi-même, belle vierge, la touchante voix, nymphe ailée, aimable sirène, ta langue s'amollit dans les palais des rois. Ta hauteur se rabaisse et d'enfantines lois oppriment ta marche incertaine. Ton feu n'est que lueur, ta beauté n'est que phare. La liberté du génie et de l'art t'ouvre tous les trésors. Ta grâce auguste et fière, ta nature est d'éternité, fleurit. Tes pas sont grands, ton front ceint de lumière touche les cieux. Ta flamme agite, éclaire, dompte les cœurs. La liberté, pour dissoudre en secret nos entraves pesantes, arme ton fraternel secours. C'est de tes lèvres séduisantes qu'invisible elles volent, et par de rudes détours trompent les noirs verrous, les fortes citadelles et les mobiles ponts qui défendent les tours, et les nocturnes sentinelles. Son règne au loin semé par tes doux entretiens germe dans l'ombre au cœur des sages. Ils attendent son heure, unis par tes liens, tous en un monde à part, frères, concitoyens, dans tous les lieux, dans tous les âges. Tu guidais mon David à le suivre empressé, quand, avec toi, dans le sein du passé, fuyant parmi les morts, sa patrie a servi. Sous sa main, rivale des dieux, la toile s'enflammait d'une éloquente vie. Et le ciguë, instrument de l'envie, portant Socrate dans les cieux. Et le premier consul, plus citoyen que père, rentré seul par son jugement, au pied de sa Rome si chère, savourant de son cœur le glorieux tourment. Le bol mendié sur le puits d'un grand homme, et l'Albin terrassé dans le mâle serment des trois frères sauveurs de Rome.
plus noble serment d'un si digne pinceau appelle aujourd'hui l'industrie. Marathon, tes persans et leurs sanglants tombeaux vivaient par ce bel art. Un sublime tableau naît aussi pour notre patrie. Elle expirait, son sang était terri. Ses flancs ne portaient plus son poids. Depuis 1000 ans, à soi-même inconnu, à son heure suprême, ses guides tremblent, incertains, fuyaient. Il fallut donc, dans le péril extrême, de son salut la charger elle-même. Longtemps, en 3 races d'humains, chez nous l'homme a maudit ou vanté sa naissance. Les ministres de l'encensoir, et les grands, et le peuple immense, tous à leurs envoyés confieront leur pouvoir. Versailles les attend. On s'empresse d'élire. On nomme. 3 palais s'ouvrent pour recevoir les représentants de l'Empire. D'abord pontife, grand, de 100 titres ornés, fier d'un règne antique et farouche, de siècles ignorant leurs pieds prosternés, de richesse, d'œil vertueux ou prôné, de égalité sur leur bouche, à ton seul nom pétille un rire âcre et jaloux. Ils n'ont point vu sans effroi, sans courroux, ces élus plébéiens, fort des mots de nos pères, fort de tous nos droits éclaircis, de la dignité d'homme et des vastes lumières qui du mensonge ont percé les barrières. Le Sénat du peuple est assis. Il invite en son sein, où respire la France, les 2 fiers Sénats, mais leurs cœurs n'ont que des refus. Il commence. Il doit tout voir, créer l'État, les lois, les mœurs. Puissant par notre aveu, sa message est profonde, veut sonder notre plaie, et de tant de douleur, dévoiler la source féconde. On tremble, on croit, nous entend encore lever le bras, les disperser par l'épouvante. Ils se semblaient. Leur seuil méconnaissant leurs pas, les rejette. Contre eux, prête à des attentats, lui la baïonnette insolente. Dieu, vont-ils fuir? Non, non. Du peuple accompagné, tous, par la ville, ils errent indignés. Comme la tonne enceinte, déjà presque mère, victime d'un jaloux pouvoir, sans asile flottait, courait la terre entière, pour mettre au jour les dieux de la lumière. Au loin fut un ample manoir, où le réseau noueux, en élastique égide, arme de bras souples et nerveux, repoussant la balle rapide, exerçait la jeunesse en de robustes jeux. Peuple, les élus cette retraite obscure, fut là Délos, au mur, temple à jamais fameux, berceau des lois, Sainte Masure.
pas d'or, de jaspe, avilir à grands frais cette vénérable demeure, sa rouille et son éclat, qu'immuable jamais, elle règne au milieu des dômes, des palais, coulé de mort tout Français pleure, s'il n'a point vu ses murs où renaît son pays, que Sion, Delphes et la Mecque, et Saïs, aient de moins de croyants à tirer l'œil fidèle, que ce voyage souhaité récompense nos fils, que ce toit leur rappelle ce tiers état à la honte rebelle, fondateur de la liberté. Comment hâte à guérir la troupe courageuse, à travers d'humides torrents que versait la nuit orageuse. 5 prêtres avec eux, tous émis, tous parents, s'embrassant au hasard dans cette longue enceinte. Tous juraient de périr ou vaincre les tyrans, de ranimer la France éteinte. De ne point se quitter que nous n'eussions des lois qui nous feraient libres et justes. Tout un peuple, inondant jusqu'au faîte des toits, de larmes, de silence ou de confuses voix, applaudissait ces vœux augustes. Ô jour, jour triomphant, jour saint, jour immortel, jour le plus beau que fait luire le ciel, depuis qu'au fier Clovis Bellone fut propice. Ô soleil, ton char étonné s'arrêta. Du sommet de ton brûlant solstice, tu contemplais ce divin sacrifice. Ô jour de splendeur couronné, tu verras nos neveux, superbes de ta gloire, vers toi d'un œil religieux, remonté au loin dans l'histoire. Ton lustre impérissable, honneur de leurs aïeux, du dernier revenir ira percer les ombres, moins belle comète au lourd crin radieux, enflamme les nuits les plus sombres. Que faisaient cependant les sénats séparés, le front ceint d'un vaste plumage, ou de mitres, de croix, d'hermines décorées? Qu'étentaient-ils d'efforts pour demeurer sacrés? Pour arrêter le noble ouvrage? Pour n'être point français? Pour commander aux lois? Pour amener ces temps de leurs exploits, où ces tyrans valaient sous le tyran suprême, au cri du peuple indifférent, partager le trésor, l'état, le diadème, mais l'équité dans leur sanédrin même trouve des amis, quelques grands, et des dignes pasteurs une troupe fidèle, par ta céleste main poussée. Conscience, chaste immortelle, viennent aux vrais Français, t'attendre enfin lassés, se joindre à leur orgueil abandonnant des prêtres, depuis l'anse perdu, des nobles insensés, ensevelis dans leurs ancêtres. Bientôt ce reste même est contraint de plier,
Oraison, divine puissance, ton souffle impérieux dans le même sentier les précipite tous. Je vois le fleuve entier rouler en paix son onde immense, et dans ce lit commun tous ces faibles ruisseaux perdre à jamais leurs noms et leurs eaux. Ô France, sois heureuse entre toutes les mères, ne pleure plus des fils ingrats, qui jadis s'indignaient d'être appelés nos frères, tous revenus des lointaines chimères, la famille est toute en tes bras. Mais que vois-je? Il feignait, au bord de notre Seine, pourquoi ces belliqueux après? Pourquoi vers notre cité reine, ces camps, ces étrangers, ces bataillons français, traînés à conspirer au trépas de la France? De quoi rit ce troupeau d'eunuques du palais? Riez, lâche et perfide engeance. D'un roi facile et bon corrupteur détrôné, riez, mais le torrent s'amasse. Riez, mais du volcan les feux emprisonnés bouillonnent. Des lions si longtemps déchaînés, vous n'attendiez plus tant d'audace. Le peuple est réveillé, le peuple est souverain. Tout est vaincu, la tyrannie en vain. Monstre aux bouches de bronze, arme pour cette guerre, ses 100 yeux, ses 20 000 bras, ses flancs gros de salpêtre, où mugit le tonnerre. Sous son pied faible, elle s'enflure sa terre, et meurt sous les pesants éclats des créneaux fulminants, des tours et des murailles qui saignent son front détesté. Déraciné dans ses entrailles, enfer de la Bastille à tous les vents jetés, vol, débris infâmes et cendres inanimées. Et de ces grands tombeaux, la belle liberté, altière, étincelante, armée. Ça, comme un triple, foudre éclate au des cieux, 3 couleurs dans sa main agile, flotte en long drapeau. Son cri victorieux tonne. À sa voix, qui sait, comme la voix des dieux, en homme transformé l'argile. La terre tressaillit. Elle quitta son deuil. Le genre humain d'espérance et d'orgueil sourit. Les noirs donjons s'écroulèrent d'eux-mêmes, jusque sur les trônes lointains, les tyrans ébranlés, en hâte à leur front blême, pour retenir leur tremblant diadème, portèrent leur royale main. À son souffle de feu, soudain de nos campagnes, s'écoulent les soldats épars, comme les neiges des montagnes. Et le fer ennemi tourné vers nos remparts, comme au rayon lancé du centre ardent d'un verre, tout à coup à nos yeux fondus de toutes parts, fuit et s'échappe sous la terre. Il renaît citoyen, en moisson de soldats,
se résout la glaive aguerrie, Cérès même et ses fausses armes pour les combats. Surtout ses fils, jouant d'affronter le trépas, appuyés au loin, la patrie, brave les rois jaloux, le transfuge imposteur, des paladins le fer gladiateur, des oïls verbeux l'hypocrite délire. Salut, peuple français, ma main tresse pour toi les fleurs que fait naître la lyre. Reprends tes droits, rentre dans ton empire. Pars-toi sous le niveau divin, la fière égalité range tout devant elle. Ton choix de splendeur revêtu fait les grands. La race mortelle, par toi lève son front si longtemps abattu. Devant les nations souverains légitimes, ses fronts, dits souverains, s'abaissent. La vertu des honneurs aplanit les cimes. Ô peuple deux fois né, peuple vieux et nouveau, tronc rajeuni par les années, phénix sorti vivant des cendres du tombeau. Et vous aussi, salut, vous porteurs du flambeau, qui nous montra nos destinées. Paris vous tend les bras, enfant de notre choix, père d'un peuple, architecte des lois. Vous qui savez fonder d'une main ferme et sûre pour l'homme un code solennel, sur tous ses premiers droits, sa charte antique et pure, ses droits sacrés, nés avec la nature, contemporains de l'éternel. Vous avez tout dompté, nul joug ne vous arrête, tout obstacle est mort sous vos coups. Vous voilà montés sur la fête. Soyez prêts à réfléchir sur vos devoirs jaloux. Bienfaiteurs, il vous reste un grand compte à nous rendre. Il vous reste à borner les autres et vous. Il vous reste à savoir descendre. Vos cœurs sont citoyens. Je le veux. Toutefois, vous pouvez tout. Vous êtes homme. Homme. D'un homme libre, écoutez donc la voix. Ne craignez plus que vous, magistrats, peuple, roi, citoyens, tous tant que nous sommes. Tout mortel dans son cœur cache, même à ses yeux, l'ambition, serpent insidieux, arbre impur qui déguise une brillante écorce. L'empire, l'absolu pouvoir, ont, pour la vertu même, une mielleuse amorce. Trop de désirs naissent de trop de force. Qui peut tout pourra trop vouloir. Il pourra négliger, sur du commun suffrage, et l'équitable humanité, et la décence au doux langage. L'obstacle nous fait grand. Par l'obstacle excité, l'homme, heureux à poursuivre une pénible gloire, va se perdre à l'écueil de la prospérité, vaincu par sa propre victoire.
mais au peuple surtout sauver l'abus amer de sa subite indépendance. Contenez dans son lit cette orageuse mer, par vous seul dépouillé de ses liens de fer, dirigez sa bouillante enfance. Vers les lois, le devoir et l'ordre et l'équité, guidez, hélas, sa jeune liberté. Gardez que nul remords n'en attriste la fête, repoussant d'antiques affronts qu'il brise pour jamais dans sa noble conquête, le joug honteux qui pesait sur sa tête, sans le poser sur d'autres fronts. Ne le laissez pas, dans la sanglante rage d'un ressentiment inhumain, souiller sa cause et votre ouvrage. Ne le laissez pas sans conseil et sans frein, armant, pour soutenir ses droits si légitimes, la torche incendiaire et le fer assassin. Vengez la raison par des crimes. Peuple, ne croyons pas que tout nous soit permis. Craignez vos courtisans avides, au peuple souverain. Votre oreille admis, sans orateur bourreau se nomment vos amis. Ils soufflent des feux homicides. Au pied de notre orgueil prostituant les droits, nos passions par eux deviennent loi. La pensée est livrée à leur lâche torture, partout cherchant des trahisons, à nos soupçons jaloux, aux haines, aux parjures, ils vont forgeant d'exécrables pâtures. Leurs feuilles noires de poison sont autant de gibets affamés de carnage. Ils attisent de rang en rang la proscription et l'outrage. Chaque jour, dans l'arène, ils déchirent le flanc d'hommes que nous livrons à la fureur des bêtes. Ils nous vendent leur mort. Ils emplissent de sang les coupes qu'ils nous tiennent prêtes. Peuple, la liberté d'un bras religieux garde l'immuable équilibre de tous les droits humains, tous émanés des cieux. Son courage n'est point féroce et furieux, et l'oppresseur n'est jamais libre. Périsse l'homme vil, périssent les flatteurs, des rois, du peuple infâme corrupteur. L'amour du souverain, de la loi salutaire, toujours teint leurs lèvres de miel. Peur, avarice ou haine, est leur dieu sanguinaire. Sur la vertu toujours leur langue amère distille l'opprobre et le fiel. Hydre en vain écrasé, toujours prompt à renaître, ces gens, tigélants pressés, vers quiconque est devenu maître. Si, voués au lacet, de faibles accusés expirent sous les mains de leurs coupables frères, si le meurtre est vainqueur, si les bras insensés forcent des toits héréditaires, c'est bien. Fais-toi justice au peuple souverain.
dit cette cour lâche et hardie. Ils avaient dit « c'est bien » quand, la lyre à la main, incestueux chanteur, ivre de sang romain, applaudissait à l'incendie. Ici de deux parties les aveugles conseillent, chassent la paix, contraire et pareil, dans un égal abîme, une égale démence, tous deux entraînent les pas. L'un, vandale stupide, en son humble arrogance, veut être esclave et despote, et s'offense, que en paix soit honteux et bas. L'autre arme son poignard du sceau de la loi sainte. Il veut du faible sans soutien, savourer les pleurs ou la crainte. L'un du nom de sujet, l'autre de citoyen, masque son âme inique et de vice flétri. L'un sur l'autre acharné, ils comptent tous pour rien. Liberté, vérité, patrie. De prière, dansant prodigue nuit et jour, le fanatisme se relève. Martyr, bourreau, tyran, rebelle tour à tour, ministre effrayant de concorde et d'amour, venu pour apporter le glaive, ardent contre la terre soulever les cieux, rivaux des lois, d'humbles séditieux, de troubles et d'anathèmes artisans implacables. Mais où vais-je? L'œil tout-puissant pénètre seul les cœurs à l'homme impénétrable. Laissons sans foi échapper les coupables, plutôt qu'outrager l'innocent. Si plus d'un, pour tromper, étale un faux scrupule, plus d'un, par les méchants conduit, n'est que vertueux et crédule. De l'exemple éloquent, laissons germer le fruit. La vertu vit encore. Il est des armes, où la patrie aimée sans faste et sans bruit, allume de constantes flammes. Par ces sages esprits, forts contre les excès, roc affermi du sein de l'onde, raison, fille du temps, des durables succès, sur le pouvoir des lois établiront la paix. Et vous, usurpateurs du monde, rois, colosses d'orgueil, en délices noyés, ouvrez les yeux, hâtez-vous. Vous voyez quel tourbillon divin de vengeance prochaine s'avance vers vous. Croyez-moi, prévenez l'ouragan et vos chutes certaines. Aux nations déguisées, mieux vos chaînes. Allégez-leur le poids d'un roi. Effacez de leur sein les livides blessures. Trace de vos pieds oppresseurs. Le ciel parle dans leur murmure. Si l'aspect d'un bon roi peut adoucir vos mœurs, ou si le glaive ami, sauveur de l'esclavage, sur vos fronts suspendus, peut éclairer vos cœurs, tenez froid, salutaire et sage. Apprenez la justice, apprenez que vos droits ne sont point votre vain caprice. Si votre sceptre impie ose frapper les lois, parricide, tremblez, tremblez, indigne roi. La liberté législatrice,
la sainte liberté, fille du sol français, pour venger l'homme et punir les forfaits, va parcourir la terre en arbitre suprême. Tremblez, ses yeux lancent l'éclair. Il faudra comparaître et répondre vous-même, nu, sans flatteur, sans cour, sans diadème, sans garde hérissée de fer. La nécessité traîne, inflexible et puissante, à ce tribunal souverain, votre majesté chancelante. Là seront recueillis les pleurs du genre humain. Là, juge incorruptible, et la main sur sa foudre, elle entendra le peuple, et les sceptres d'airain disparaîtront, réduits en poudre.